Tekcem teqbelt. Qabla yessiwel la vidéo. Akken ur tt-tebɣiḍ ara ḥedd-nni. Acu tekcem teqbelt? Ad ak-t-id-nadiɣ, arǧu, arǧu. Ah, leɛnaya-m a Luna, ɛawed-itt-id jusqu'à Z. Ma yeqqar ara xaṭi, non, yeqqar ara xaṭi. Ɛawed-itt-id jusqu'à Z, parce que ẓak d-iniɣ, ulac akeddab ameqqran deg ddunit waqila ma tella d kečč. Ma llaxer. L'imagination. Arǧu kan, anef-as kan rrqis-agi, anef-as kan rrqis-agi ad tehder, anef-as. Tixer-as, tixer. Ass-a i yerxsen, mačči d nekk. Ala, kemm i d rrqis-a, kemm i d rrqis-a, teskiddibeḍ. Kemm i d rrqis-a. Amek argaz ad s-iqqar i tmeṭṭut-is, ssiriɣ taɛebbuḍt-im ad d-terḍeḍ, yerna yecbeḥ wannect-agi, tu acceptes ça. Tɛawdeḍ-as ad d-irqes. Tɛawdeḍ-as. Tuli-d ar ɣur-i, ay d-ini, ayna. Tuli-d, ur tsetḥa ur tettneḥcam.